дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Саң-хөө талазы-биле билиглер чок болуру чүге чедирип болурул? Бистиң регион Тыва Республика Россияда чээли алырының талазы-биле саны хөй, база оон аңгыда чээлиде өрелиг улустуң саны база хөй регионнарның санынче кирип турар. Чүге ындыг болуп турар ирги? Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы-биле таныштырар мен. Бо аалчы база силерге солун тайылбырны берип болур боор. Солун-даа эвес, ажыктыг тайылбырны берип болур боор. Ам таныштырар-дыр мен. Студиявыстың аалчызы-биле таныштырар-дыр мен. Бөгүн студияже «Антидолги» деп юристтиг бюронуң башкарыкчы юризи Инесса Шолбановна Салчакты чалап алган бис. Экии. Экии. Бистиң бөгүн чугаалажыр темавыс база бистиң республикада эң кол темаларның, айтырыгларның бирээзи деп санап тур мен. Чүге дизе социал четкилерде-даа көөрге, бо талазы-биле ындыг бижиктер хөйү-биле үнүп турар апарган. Ол кандыг бижиктерил дээрге, мен өрелиг мен, өремни канчап төлеп алыйн деп мындыг бижиктерни хөйү-биле кижи сөөлгү үеде номчуп, көрүп турар апарган. Ынчангаштың, Инесса Шолбановна, чүге мындыг болуп турар ирги? Ам чаа чугаалашкан темавыс, чүге бистиң чурттакчы чон дыка хөйү-биле өрелерже кирип турар болуп турар ирги? Бистиң болза тыва чонувус мындыг өрелерже кирип турар байдалда таваржып турар дээрге-ле, силер ам чаа чугааладыңар, юридиктиг билиглер болгаш саң-хөө талазындан болза билиглер эвээш. Ындыг-даа болза, амыдырал-чуртталганың аайы-биле боттарының болза өре-ширезин төлеп шыдавайн барган азы төлээри-биле болза чаданып чоруур, бергедеп чоруур мындыг байдалда улустарга болза чагыг-сүмени берип болур кижи-дир мен бо үеде. Кандыг чагыг-сүме ирги? Ол дээрге, ийе, ам бир кижи өреже кире берген кижи. Ол чээлилерин төлеп шыдавайн турар. Канчаар болза эки бир дугаарында? Чээлилерни төлеп шыдавайн баар азы ындыг барымдаа чедип кээр хире үеде болза, баштай банк-биле долгажып чугаалажыр арга-сүмени болза, мындыг байдалда мен, ол дээрге-ле ам реструктуризация азы оон-даа өске аргаларны болза банк-биле дугуржуп ап болур. Бир эвестен банк ындыг талада болза уткуй кылаштавайн баар болза, ойталай бээр болза, мында болза база оон өске хемчеглер бар деп мен чугаалаар кижи-дир мен. Реструктуризация дээрге чогум чүү ирги, ону тайылбырлап берип көрүңерем. Ам чаа чугаалап турдуңар, бир кандыг тускай базымнарны кылыр, кандыг базымнар боор ирги база? Бо базымнар дээрге-ле, реструктуризация дээрге колдуунда-ла болза банк чээлини берген болза организация ол чүүлче болза уткуй кылаштаар болуп турар. Ынчап бээрге бир эвес байдалы бир эвестен бергедей берген кижи бодунга таарымчалыг кылдыр төлээр кылдыр ындыг байдалдарны чугаалажып ап болур шээй. Ийе. Болур, ийе. Болур, ийе. Ынчаарга сөөлгү үеде көрүп турарга, дыка хөй социал четкилерде-даа хөйү-биле ындыг займнар, чээлилерни берип тур мен деп турар. Займнар, мээң бодалым-биле болза, азы та шын эвес бодап турар кижи мен, мен бодаарымга, займнарны кандыг улустар алырыл? Чээлиде өрелиг апарган улустар. Ана банкыже дорт баргаш, боду чээлини ап шыдавас улустар алыр апаар шээй. Ол дээрге, займ дээрге ындында-ла өрелиг кижиниң кырындан база бир хөй хуулуг чээлини берип турар боор эвес бе? База мен бодаарымга, бо ындында-ла өрелиг улусту дам-дам өреже киирип турар, киириптер арга эвес ирги болбас. Займ алырының бертинде болза ам элээн боданыр болза эки деп ынчаан сүмелээр кижи-дир мен. Чүге дизе займның шынап-ла хуулары болза улуг болуп турар. Ону болза улустар колдуунда шалың алыр үезинге дээр кандыг-бир бодунуң талазындан болза хереглелге таваржы бергештиң алыр болуп турар. Ынчап бээрге ону үе шаанда, чогуур үезинде төлевес болза, ооң болза ам хуулары дыка улуг болгаштың өзүп чоруй баар. Ынчангаштың займны болза дүрген төлээри болза албан чугула болуп турар ийин але. Ам чаагы реструктизация дээрге банк-биле дугурушкан деп чугаалаштывыс але? Реструктуризация, ийе, банк-биле болза, баштай бир дугаар этабы реструктуризацияның болза банк-биле дугуржуп алгаштың, ол өрелдиг кижиге болза уткуй кылаштап, ооң болза төлээри чогумчалыг кылдыр байдалын болза чиигедип бээри болуп турар. А банк бир эвес удур келбес болза? Мындыг байдалдарда болза база бир өске аргалар бар. Ол дээрге ол өрелерни болза төлеп шыдавас апарган ындыг байдалды болза бодунуң дугайында суд таварыштыр болза чарлап болур. Ынчап бээрге ооң болза условиялары болза база өске болуп турар, аңгы-аңгы. Оон аңгыда мындыг айтырыг бар. Бистер көрүкчүлерден айтырыглардан салыңар дээривиске, мындыг айтырыглар бир кижи чоруткан. Чээлини ап алгаштың, өрелени берген турган. Ынчалза-даа кезек үе болгаштың ол өрезин төлепкен. Төлепкен. Банкыда, банкының мурнунда өре чок дээн. Ынчалза-даа кезек үе болгаш элээн каш айлар болган соонда катап база өрелиг силер деп мындыг чагаалар кээп турар банкыдан деп турар. Вот мындыг таварылгада канчаар? Өрени болза төлепкенде албан болза банктан баргаштың справканы, бо шынзылга бижикти болза албан алыр болза эки. Чүге дизе аңаа кандыг-ла бир эвээш акша четпейн, чедир төлевейн-даа баар болза, ол чээли болза ам-даа дириг кылдыр артып каар болуп турар. А ол кижи болза боду өрени төлепкен мен деп-даа бодап турар болза, ол бичии артып каан акша улаштыр болза хөөп чоруй баар. Ооң соонда кредиттиг төөгүзүнге болза ол чүве багай кылдыр салдарлыны болза чедирип турар болуп турар. Ынчангаштың кредитти төлеп тургаштың, чээлини төлеп турган үезинде албан ооң дугайында саазынны болза алыр болза эки. Банкының бодундан. Банкының бодундан, ийе. Ынчаарга мындыг айтырыг база келди. Өре ол дээрге ам суд приставтарын таварыштыр. Суд болуп каапкан чээли, суд приставтары өрээни тыртып турар. Госуслуги таварыштыр төлеп болур бе? Азы баргаштың ол чээли алган организациязының бодунга баргаш төлээр болза, кайызы дүрген, өре чок деп көстүп бээр деп мынча деп турар. Госуслуги таварыштыр болза, өрени база төлеп болур. Бир эвестиң суд приставтары болза мындыг өрени болза Госуслуги таварыштыр негей берген боор болза, ындыг байдалда баштай приставтарның болза постановлениези-биле, керээзи-биле таныжып көрүп аар болза эки. Чүге дизе чамдыкта бистиң болза чугаавыс-биле алыр болза, өлүп каан өрелер болза турар боор аан. Ол өрелерни болза диргизип аар дээштиң, ынчалдыр судебный приставтар судебный приказ үндүрткештиң, улаштыр ону болза ынчалдыр ажылдай бээр болуп турар. Ол үеде болза баштай ону болза өөренип көөр болза эки, 3 чыл дургузунда банк бир эвестиң керээни киирбээн азы билдириишкинни киирбээн боор болза, ол өре болза өлүп каан боор болуп турар. Ынчангаштың бо байдалды болза, харын өлүп калган дээрге дулгаттынмаан-даа, ол өрени негеп шыдавас мындыг байдалда чедип кээн боор аан. Ынчап бээрге, чүге дээрге ол дээрге исковая давность деп мындыг юридиктиг, ийе, үр үе болган соонда, 3 чыл болганда, ол өрени болза банк негеп шыдавас. Бир эвестиң чогум болур. Бир эвестиң ол үеде банк үезинде билдириишкинни бериптерге, оон өрелиг кижи банкче 5-даа копеек суптар болза, ол өре дирлип бээр аан. Ынчангаштың шак-ла мындыг үелерде болза албан шинчилеп көрүп өөренип аар болза эки аан. Мындыг байдалдар база турар, чүге дизе колдуунда-ла хөй кезиинде мындыг байдалдыг улустарны болза сөөлгү үелерде болза ажылдап турган мен. Судтуң үндүрүп каан доктаалын болза алдыртып каапкаштың, ооң соонда өре чок кылдыр база артып каап болур. Ынчалза-даа ол историяга, төөгүзүнге болза, кредиттиг төөгүзүнге дөмей-ле көстүп бээр. Көстүп бээр. Оон дараазында кредит алыр кылдыр саналдыг боор болза, бо байдалда болза, ол чүүл болза кредиттиг төөгүзүнге ынчаар артып баар, ийе, артып баар. Ынчаарга кандыг улустар, бис ам бо айтырыгны чогум буурашкын талазы дугайында айтырыгны база ооң мурнунда-даа бо студияга сайгарып чугаалажып турган бис. Буурашкын дээрге чогум чүүл, ийе, харын өрелиг кижи буурашкын таварыштыр эртип болур чүве. Ол дээрге ам суд таварыштыр эрттирер. Ынчаарга кандыг улустар, кайы хире өрелдиг улустар бо ужуражылгаже кирип болур? Назы-хары чеде берген кижи болза бодунуң өрезин 25 муңдан өрү өрелерни болза буурашкан кылдыр санап болур. Шак-ла мындыг дилеглиг болза, билдириишкинни болза судче киирип болур болуп турар. Ынчап бээрге бо байдалда болза кижи бүрүзүнүң таварылгалары аңгы-аңгы болуп турар. Ийе-ле, ынчааштың база-ла өөренип көөр болза эки. 400 ажыг муң өрелдиг мен деп турар-дыр. Ону ам элээн каш ай иштинде төлеп шыдавайн барган аан. Бо таварылгада кандыг таварылга, банкының мурнунга ол алган хүлээлгезин күүседип шыдавайн турар аан, бо мындыг айтырыг база келип турган. 400 ажыг муң өрелдиг кижи болза баштай банк-биле чугааны болза кылыр болза эки, реструктуризация деп турар. Бо мындыг чүүлдү болза болдуна бээрин болза кылып болур. Бир эвестиң банк маңаа ойталай бээр болза, бо таварылгада уже буурашкын деп мындыг талаже болза боданып болур. Мында база буурашкынче бээриниң бетинде бөдүүнчүткен талазы бар, миллион акшага дээр, ооң соонда өрени болза суд таварыштыр эрттирер ындыг база. Ол дээрге ам колдуунда-ла өрелери бар, ооң соонда суд приставтарында болза ол херек тургаштың, ол кижиниң өнчү-хөреңгизи болгаш ажылдап ап турар шалыңы чок болганындан ам өре негээн херек дийин-не, суд приставтарының болза херээ дедир доктаалга чедиппээн боор болза, мындыг байдалда бөдүүнчүдүлге талазы-биле болза боп болур. Ийе, буурашкынны кылып. Ам буурашкын талазы-биле болза өрелерден адырлып аар кылдыр боданып турар мындыг улустарга болза сүме баштай боттарының байдалын көрүп, өөренип, шинчилеп, юристинче баргаштың саналды алыры болза чугула деп санаар мен. Чүге дизе ол кижиниң болза бодунуң 3 чыл дургузунда кандыг өнчү-хөреңги бодунуң адынга садып ап турганы азы бодунуң адындан үндүр садып турганы, бо айтырыглар, оон ол кижиниң өнчү-хөреңгизи кайы хире өнчү-хөреңгилигил, бажың бар бе, машина-балгат бар бе дээштиң. Ооң соонда ол кижиниң болза азыралында чаш ажы-төл каш, ол кижиниң бодунуң байдалы кандыг, кадыының байдалы кандыг, бир эвес инвалид боор болза, база бир өске таварылга, чогуур таварылгаже болза харын-даа болза кирип турар болуп турар. Ынчап бээрге бо байдалдарны дөгерезин өөренип көргештиң, буурашкын таварыштыр өрелерин болза адырып кааптар ындыг байдал база бар. Ынчаарга мындыг чүүл база бар. Буурашкынга таварышкан кижи күрүне албан черинге ажылдап болбас деп. Шуут-ла ажылдап болбас деп кандыг-даа хоругдал чок. Буурашкынга таварышкан кижи чүгле бодунуң болза талазындан удуртукчу болза мындыг черге ажылдап болбас. Оон ыңай хуу саарлыкчы талазы-биле болза ажылдап болбас. Ол үе база дөмей-ле эртип каар, үе эртип каарга, ол кижи база дөмей-ле ажылдап, катап база анаа тургустунуп, ажылдап, ынчалдыр болдунар болуп турар. Ынчааштың хөй өре-ширеге таваржы бергештиң, муңчулуп, муңгарап турар улустарга сүмем болза, ында кандыг-даа багай чүүл чок, болдунган-дыр, болдуна берген-дир, ынчалдыр өрелерни болза адырлып болур, кандыг-даа аргалар бар. Ынчааштың боттарыңарның болза юристиңерже азы арга-дуржулгалыг кижиңерге баргаштың сүмележип, аргаларны дилээр болза эки деп санаар кижи-дир мен. Бистиң юридиктиг бюро болза антидолги, шак-ла мындыг байдалда, берге байдалда азы шиитпирлеттинмес айтырыглар кылдыр бодап турар мындыг улустарның айтырыглары-биле болза ажылдап турар бис, өрелерни болза казып кааптар кылдыр азы оон чиик кылдыр, боттарынга таарымчалыг кылдыр төлээри кылдыр болза мындыг чүүлдерни болза кылып турар бис. Четтирдивис, бистиң студияга келгеш, бо айтырыгларга харыылап бергениңер дээш. Бо айтырыг бистиң республикада эң-не база бир берге болгаштың херек чугула айтырыгларның бирээзи деп билип тур мен. Чүге дизе бистиң каналче база чаңгыс эвес катап мындыг дилеглер кээп турар. Юристтен, бо айтырыг талазы-биле юристтен чалап көрүңерем деп, ынчангаш силерни база чалап алган Ужурувус база бо, чүге дизе силерниң бюро ам база бо талазы-биле элээн ажылдап турар болгай силер дээштиң. Бистиң каналга келгеш, бо чугула айтырыгларга харыылап бергениңер дээш четтирдим. Силерниң ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен, база кол-ла чүүл көрүкчүлер, бистиң тыва чон өре чок болурун күзээр-дир мен. Саң-хөө талазы-биле база юридиктиг билиглиг болурун күзээр-дир мен.